Патӑрьел тӑрӑхӗнче ял хуҫалӑх кооперативӗсене аталанма пулӑшас тӗллевпе агропарк хута яма палӑртнӑ. Кун пирки регион ертӳҫи Олег Николаев районти ҫӗр ӗҫченӗсемпе тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Патӑрьел районӗнче халӗ 16 ял хуҫалӑх кооперативӗ ӗҫлет. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Анат Туҫа ялӗнче вырнаҫнӑ Лук-Агро кооператив та ятарлӑ грант витӗмне кӗҫех туйса илӗ. Хӑйсен вӑйӗпе кӑна вӗсем кӑҫал пин тонна севок вырнаҫакан управӑш ҫӗкленӗ, хушма виҫӗ ӗҫ вырӑнӗ тунӑ. Пысӑкрах тухӑҫ илес тесе хуҫалӑх нумай пулмасть ҫӗнӗ техника туяннӑ. Ҫавӑн пекех ытти ҫӗршыв опытне те шута илеҫҫӗ. Хранение валли ҫакӑн пек куратӑр. Да. Сюда вара сортировка витӗр Да, да. Это полностью голландская технология. Пирӗн ултӑ тӗрлӗ вӑрлӑх, пӗр размер, тепӗр размер, тепӗр размер. Виҫӗ размер. Да, да, да. Потому что севок сейчас комбайн пуҫланӑ севока. Вӑл выртать пайламан пӗрте. А ҫакӑн пекех куна уже Уже пайланӑ, уже пайланӑ. Уже готов, уже сухан валли. Кооператив вӗт сухана ҫӗршыври тӗрлӗ регионсӑр пуҫне Молдавипе Беларуҫе ӑсатать. Малалла суту-илӳ ҫулне тата та сарасшӑн. Сӑмах май, районта ку ӗҫре ҫӗре яхӑн фермер тата 3 000 ытла уйрӑм хуҫалӑх тӑрӑшать. Вӗсем те кооперативсене пӗрлешсен чӑваш севокӗ тӗнче шайӗнчех палӑрма пултарать. Ҫӗршывра кашни ҫул 30 пин тонна севок кирлӗ пулсан, вӗсенчен ҫак 30 пин тоннӑран 68% севокне фунтӑхӑрмӗш ҫулпа пӑхсан Чӑваш Республикинче туса илеҫ. Пирӗн туса илекен суханӑн, севокӑн хӑйне евӗрлӗхне ҫирӗплетсе патентласа хӑварасшӑн кӑҫалхи ҫул. Чӑваш продукцине тасарах тесе шутлаҫ. Ҫавӑнпа ытларах илме пӑхаҫ. Ҫавӑнпа ытти регионсенчен килсен те хуттаткисем ҫырса хураҫ чувашский картофель тесе. Суханпа та ҫавӑн пекех. Вара эпир доказать тусан те патентласан пирӗн ятпа ҫак чувашский лук тесе уже никам та урӑххисем сутаймасть. Вара калама пулать тӑвансем, ку пирӗн бренд, ку кун пек ан сутӑр-ха тесе, ку пирӗн бренд тесе. Пирӗн республикӑшӑн тепӗр ҫӗнӗлӗхе Шӑнкӑртам ялӗнче курма пулать. Ку вӑл Ферид Чабатов фермер хуҫалӑхӗ. Пиллӗкмӗш ҫул вӑл осетр, ҫтерлӗк тата форель ӗрчетет. Ятарлӑ пӗлӳ илмесӗрех 70 метр тӑршшӗ хупӑ бассейн туса 9000 вӗтӗ пулӑ янӑ. Паянхи куна примерно 8000 пулӑ ӳсеҫ. Температура пӑхса тӑратпӑр ӗнтӗ. 25 градус вӗсенчен лайӑх температура. Фермерӑн пулӑ ӗрчетмелли уҫӑ бассейн та пур. Хальлӗхе вӑл вӗсенчен пӗр пус та уссине курман-ха. Осетр ҫичӗ ҫул таран ҫитӗннине пула тӑкаксене ҫитес ҫул саплаштарма пуҫласшӑн. Ҫавӑн пекех малашне кунта пулӑсене вӑлчаран ӗрчетме тытӑнӗҫ. Патӑрьелсем выльӑхран та ӑмӑртсах пысӑк тупӑш илме пӗлеҫҫӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Ишек ялӗнче 250 ӗне вырнаҫмалли ҫӗнӗ вите уҫма хутшӑнчӗ. Кунта Решит Санзяпов хуҫалӑхӗ хӑйӗн вӑйӗпе тата патшалӑх пулӑшӑвӗпе ҫулсерен аталанса пырать. Патӑрьел районӗнче туса илекен сӗтӗн 20 проценчӗ Решит Санзяпов хуҫалӑхӗн тӳпи. Кунта халӗ 423 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх, вӗсенчен 213-шӗ сӑвӑнакан ӗне. Хӑй вӑхӑтӗнче юхӑннӑ ферма ҫапла майпа ҫӗнӗрен вӑй илсе пынӑшӑн ял халӑхӗ уйрӑмах савӑнать. Ҫӗнӗ витере ултӑ ӗҫ вырӑнӗ пулать. Ҫакӑнта ӗҫленӗ акакчаксем пурте свинарки пулнӑ, доярки пурте ҫакӑнта. Халь ҫакӑн пек ҫӗнӗ ферма уҫӑлнӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ватӑлман пулсан килеттӗмӗрччӗ ҫӗнӗ. Ватӑлтӑмӑр. Тепӗр 10 ҫул ҫамрӑк пулнӑ пулсассӑн ӗҫлемелле халь те. Ялшӑн ҫакӑ питӗ аван пулчӗ. Пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫитӗнӳ пысӑк. Фермӑсем пӗтсе лармарӗҫ, ҫӗнелсех-ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Фермерсемпе тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе калаҫнӑ май Олег Николаев Чӑваш Енре уҫма палӑртнӑ агропарка Патӑрьел районӗнче тумаллине ҫирӗплетрӗ. Ҫӗнӗ предприятисем уҫни савӑнтарса тӑрать. Мӗншӗн тесен, паллах, ҫитӗнтерме пулать, ӳстерме пулать, анчах та тупӑш нумайрах илес тесен эпир ҫак ҫитӗнтернӗ тӗрлӗ ӳсен-тӑрансене ӳстернӗ выльӑх-чӗрлӗхе енчен те унтан продукци тусасшӑн, паллах, тупӑшӗ нумайрах пулать. Ман шутпа, ку питӗ лайӑх тӗслӗх пӗр енчен, талпӑнса ытти районсене те ҫав енӗпе ӗҫлесе пыма хистеме май парса пырать. Пирӗн шухӑш пурччӗ, тен, агропарка урӑх ҫӗре куҫармалла тесе, ҫавӑн пек шухӑшсем те пурччӗ. Анчах ҫав паян кунта калаҫнӑ хыҫҫӑн, предпринимательсене шухӑшсене пӗлнӗ хыҫҫӑн, паллах, ҫакӑнтах агропарка тӑватпӑр тесе шухӑш ҫирӗплетрӗмӗр. Ҫакна валли кунта майсем ҫителӗклӗ. Чи пӗлтерӗшли – халӑх ял хуҫалӑхӗнче ир пуҫласа каҫчен тӑрӑшма хатӗр. Хресчен кӑмӑлне патшалӑх пулӑшӑвӗ те ҫӗклет. Нумай пулмасть кашни ӗне пуҫне панӑ тӳлев те ҫынсен шухӑшне улӑштарнӑ. Ял халӑхӗ питӗ тав сӑмахӗ калать, кун пеккине тоже мӗн тет. Кун пек пулсан ӗне шучӗсенех ялта чакарас мӗн пӗтет вӑл тет. А то тет шутлаттӑмӑр тет. Шутлан ырӑ хаки ӳснӗ, вӑл ӳснӗ и тытма пӑртак кӑна мӗнрех тесе. Ял хуҫалӑх ӗҫне влаҫ пысӑк тимлӗх туни уйрӑмах кӗр мӑнтӑрӗнче палӑрать. Кӑҫал республикипе миллион тонна яхӑн тыр-пул пухса кӗртме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.